Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӗвӗн черетлӗ аслӑ пухӑвӗ пулчӗ. Унта ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин хутшӑнчӗ, Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Форума 1500 ҫын килсе ҫитнӗ. Ҫӗршыв министрӗсем, регионсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем, тӗрлӗ шайри экспертсем. Раҫҫей регионӗсен инвестици илӗртӳлӗхӗ. Сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри ҫакӑ пулчӗ. Пирӗн республика иртнӗ ҫулсенче ку кӑтартупа 8-мӗш вырӑнтан чакман. Чӑваш Ен тухӑҫлӑ ӗҫленине шута илсе пирӗн ҫитӗнӳсене ятарлӑ тӗлпулура тишкерчӗҫ. Калаҫӑва Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Голодец хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ дискуссисем иртеҫҫӗ, ӗҫлӗ калаҫу пырать. Ҫавнашкалах эпир танлаштаратпӑр хамӑр ӗҫе, влаҫ органсен ӗҫӗсене мӗнле шайра ӗҫлесе пыратпӑр. Танлаштаратпӑр ытти регионсемпе. Ҫавнашкалах хӑш регионта лайӑх, вӑйлӑ практика пур, ҫав практикӑсене хамӑр ӗҫе явӑҫтарса, ӗҫе кӗртсе пурнӑҫа лайӑхлатасси пирки ырӑ ӗҫсем тӑвасшӑн. Пирӗн чӑнахах та пур лайӑх кӑтартусем. Халӑх ҫӗре юратать, халӑх пӗрне-пӗри ӑнланать, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ кӳршисемпе те, тӑванӗсемпе те. Ҫав ырлӑха, ҫав пурлӑха, ҫав пуянлӑха пирӗн пӗтермелле мар тесе каласшӑн. Чӑваш Ен ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртни, инноваци проекчӗсем пурнӑҫлани экономикӑна хӑват хушма пулӑшать. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлессине те республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Халӗ вара халӑх хуҫалӑхне цифрӑпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем кӗртессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет Чӑваш Ен. Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусни чӑн малтан услам ӗҫне аталантарассине, ун валли лайӑх майсем тӑвассине тата Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ хывас текен инвесторсене хапӑллассине пырса тивет. Ҫак ӗҫсем вара халӑх пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳмелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.